أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум аьлла, салам-маршалла ду махкахошка массаьрга а. Оцу АллахӀ Дала вай деш дерг, лелош дерг шен дуьхьа а дойла, Дала ша реза волчу тобанах дойла кхо, везан Дела. Тахана ас цара къамел дар бахьана, цхьа ши-кхо бахьана ду суна къамелехь билгалдаккха лууш дерг. Хьалхарниг, хӀинца тӀаьххьара хӀокху деношкахь, и цхьа бархӀ шо хьалха ас телефон чохь цӀа болчаьрца дина долу къамел ду майдане даьккхина. ТӀаккха цу тӀехь суна билгалдаккха лууш дерг уггар хьалха цхьа хӀума ду. Цигахь оцу къамелехь айса Доккин хьокъехь аьлла долчунна, иза, и сайгара и даьллачхьана дуьйна дӀа билггал бакъ долуш, и чӀогӀа новкъа даьлла а вара со. Айса и шайтӀа толийтина. Цара цо сайца дуккха а харцонаш лелийна, лела а йинера иза, оцунна тӀе, цундела даьлла хир дара иза, иштта и соьгара даьллачунна со чӀогӀа дохковаьлла а вара со. Цундела ас хӀетахь оцу къамелехь цунах лаьцна хьахийначунна, и новкъа даьллачаьрга массаьрга а сайн къинтӀера довлар доьху аса, тӀаккха ас оцу цӀа болчаьрца и къамел динчунах вас хиллачаьрга а, цаьрга а сайн къинтӀера довлар доьху ас, делахь а суна и хилла долу къамел муха дара, хӀун дара, и къамел дар бахьана а и довзийта лаьа суна нахана. Иза ас сайгара дина хӀума а дацара иза, болуш болчу накъошка, накъошца дага а ваьлла, иза хӀинца тахана долуш долчу хьолехь, политик хьолехь, вай арабаьккхинчу новкъа тӀехь вайн массарна а чӀогӀа пайдехь хир ду, хӀокху новкъахь пайдехь хир ду, оцунах гӀуллакх хилахь, Дала и вай къомах, вайх массарах беш берг къинхетам бу аьлла, дӀадолийна хӀума дара иза. ДӀадоладар бахьана хӀун дара, Косовехь ас хӀинца довзийтар, хӀетахь ас и къамел дичахьана, цхьацца долу хӀуманаш довзийтинера ас, дукхах дерш довзийтина а дацара, делахь хӀинца хӀара юкъа хӀара бахьана даьллачигара массо а нахана хӀара довзийта, хаийта а лаьа суна. ХӀетахь хилла долу, дӀадолучу хенахь вай политик лаьттина долу хьал муха дара. Косово кхуза малхбузерчу пачхьалкхаша къобал а йина, маьрша пачхьалкх ю аьлла, дӀахӀуттар йолуш ю, и дӀакхайкхор йолуш ю аьлла, вайна хууш дара, и зеделла а дара. И цара динчул тӀаьхьа Россияс Южная Осетия, Абхазия, уьш маьрша пачхьалкхаш ю аьлла, дӀакхайкхург хилар. Иза вай йина йолчу анализехь вайна гучудаьлла, зеделла а дара. ТӀаккха цу тӀе а тевжина, цара и дича, цара и далий, и дахьа уггар чӀогӀа тахана вайна, вай арабаьккхина болчу новкъа тӀехь вешан пачхьалкх къобалъяйта, маьрша некъ билгалбаккха, Россица йолу юкъаметтиг къасто, и аьтту хуьлуш болу дела, цу тӀе а тевжина, оцу цӀахь болчаьрца царний цхьана барт тӀе а даьхкина, и массеран и лаам цхьаъ хилар, и дӀакхайкхабо, и дӀабовзийта нийят долуш дӀадолийна хӀума дара и. Ас и сайна дагадеана долу хӀума массо а сайца болх беш болчу накъошка юкъа а диллара, и царна довза а довзийтара. Цара массара а и дукха чӀогӀа къобалдина тӀе а лецара. Амма вай цигахь уггар хьалха билгалдаьккхинарг хӀун дара? Оцу цӀахь болчаьрца цара дан дезаш дерг хӀун дара? Дуьххьарлерниг цара дан дезаш дерг, вай цаьрга дӀакховдош дерг иза. Цара оцу воккхахволчу Кадыровна хӀоттийна йолу майданехь йолу и памятник дӀаяккхар цхьаъ. ШозлагӀниг, Аслан Масхадов, Хьамзат Гилаев, кхиболчу вай тӀемалой декъий, цара вай махкахь бусалба Ӏедалехь уьш дӀадохкийтар. КхозлагӀа дерг, 26, 27 эзар набахтешкахь чохь бохкуш болу, бехк-гуьнахь доцуш, уьш оцу маршонан новкъа хӀитта мега аьлла, хьалийцинарш бу царна юкъахь, оцу новкъахь къахьоьгуш берш бу. Ну, цара уьш хӀотта мега аьлла хьалийцинарш эзарнашкахь уьш алсам бу, 26 эзар стаг ву уьш вайгахь долчу терхьица. И нах паргӀатбахар, царна амнисти ялар, и кхозлагӀниг дара. ДоьалгӀаниг, тахана цӀахь, оцу вай цӀахь тӀом беш хилла болчу муджахӀидийн, тӀемалой гергара нах ца хьийзабайтарий, уьш хьийзор бац аьлла, Ӏедало тӀелацарий. И диъ хӀума дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаккха кху дуьненан юкъахь цхьана, я арахь хилахь, я цӀахь хилахь, йоккха съезд йина, гулам бина, нохчийн къоман гулам бина, оцу гуламехь массеран а цӀарах цхьа барт хилла, цхьана барт тӀе а даьхкина, нохчийн къоман лаам хӀара бу, тахана Россияс, Абхазица, Южный Осетица ма яккхарий, пачхьалкх юкъаметтигаш Нохчийчоьнца билгалъяхар аьлла. И дӀакхайкхор ду, и дӀа а кхайкхина, цигахь вовшахтоьхна йолу тоба. Оцу тобанна юкъе Европера политикаш балур бу, нохчий а хир бу аьлла. Иштта дӀадолийна хӀума дара иза. И хӀума вай цхьана шаренга, эха шаренга делара и цаьрца дийцарш деш. Цхьацца долу хӀумаш уьш кхочушдан а буьйлабелара. Дуьххьара цхьаъ эр ду вай, иза памятник цара дӀаяьккхира. Ну, ма-дарра аьлча, и цара шаьш шайна лууш яьккхина хила мегара иза, делахь а, и цара дӀаяьккхар бахьана дара иза, вай и долийначул тӀаьхьа яьккхира цара. Буьйсанна 4 даьлча делахь, 5 даьлча делахь, юкъа лелаш волчо соьга телефон тоьхна элира, хӀинца иштта памятник дӀайоккхуш ду хьуна аьлла. Иза дӀа а яьккхина, юха тхан вовшахкхеттачул тӀаьхьа оцу телефон тӀехь деш долу къамел, оцу накъостеца дина къамел, иштта дина къамел дарий, цо телефон хьа а тоьхна. ТӀаккха и ас телефон тоьхний, дӀатоьхний, хьатоьхний, ас цуьнга цкъа а телефон тоьхна а яцара. Амма ас хӀинца, ас билгалдаьхна долу и диъ хӀума кхочуш хир дуйли, иштта чекхдевр дуйли хиъча, ас тухур яра, цуьнга а тухур яра ас телефон, Путинга а тухур яра ас, я Путине дега а тухур яра ас иза, хӀунда аьлча вай азаллехь дуьйна дӀа нохчийн къомо сатийсина долу хӀума ду иза, маршонан новкъахь юкъаметтиг Россица билгал а яьккхина, маьрша йозуш йоцу маьрша нохчийн пачхьалкх дӀакхоллар, и Россиний, нохчашний юкъахь болу и тӀом дӀаберзор. Иза и бахьана долуш дина къамел дара, амма Россина, Россин куьйгаллехь болчарна и чекхдалийта а ца лиира, тӀаккха цаьрга, церан лайш хилла вай цӀахь Ӏаш болчарна а, цара шайна и хьалуш долу доьшу бахьана долуш, оцунах Ӏеха а белла, оцу доьшунах кхетта болу чам дӀа ца болуш, нохчийн къоман махка массо а хӀума дохка а доьхкина, цара и тӀе а ца лецара, иза иштта юкъах делара иза. Амма и долучу хенахь иштта оцу политикан хьолехь и гӀуллакх дерзор ду аьлла долийна дара иза. ТӀаккха шозлагӀниг а, хӀинца суна билгалдаккха лууш дерг, иза тахана вай цӀахь долуш долчу хьолах лаьцна. Вай къоме ала лаьа суна. ИншаАллахӀ, Дала мукъалахь, и цӀахь долуш долу хьал хийцалур долуш ду шуна. Иза иштта латта йиш йолуш дац шуна. И иштта лаьттар дац шуна. Вай ойла еш дийцинарг а ца хила йиш йоцуш, и кхочуш хир ду шуна, тӀаккха хӀинццалц, тахана лелачу ден тӀе хьакхаччалц, вай дукха кегий долчу хенахь дуьйна дӀа, вай баккхийчу наха, вай эвлаяашкара ду бохуш дийцина долу хӀуманаш, уьш дерриш а кхочуш хила чекхдевлла шуна. Тахана оцу герза карахь лаьтташ болчу нохчийн къонашка а ала луур ду суна, тахана шаьш Путин лай хилча лелачеран, цаьрга шаьш ловза а дайти, шайна, шайн тӀаьхьенна тӀе зулам ма даийта. Дала мукъалахь, вай цӀахь тӀом хир бац шуна, вай цӀахь тӀом хуьлуьйтур бац шуна. Вай цӀахь долу хьал дӀа а доьрзур ду шуна. Вай цӀахь долу диниг, диканиг и динчунна, и халкъана дуьсур ду шуна, вон динчунна и вон шена дуьсур ду шуна. Цундела тахана шаьш хӀинца оцу цӀахь хила кечделча, дан кечделча, зулам юкъе ца ийзадойтуш, шаьш ларде, шайн доьзалш ларбе. Дала мукъалахь, вай шеко яц шуна, и хӀума керчаг хилар, и нислуг хилар. Тахана оцу цӀахь и къам хьийзинчаьргара жоп доьхург хилар, и нах хьийзош болчаьрга жоп доьхург хилар. ТӀаккха хӀинца боьалгӀаниг, кхин цхьаъ уггар коьртаниг ду суна билгалдаккха лууш дерг. Со оцу цӀахь, оцу телевидени чухула, оцу йовсарш кегош долчу оцу доьшига, цара кегош йолчу оцу уьшалшка хьожуш вацара со, цаьрга ладугӀуш вацара со, хӀинцачул тӀаьхьа ладугӀур дац ас. Делахь а, цара хӀинца тӀаьххьара дийца даьккхинчунах иштта ладогӀахьара аьлла, ладоьгӀна ас цигахь. Тахана шаьш сий дайна а ца Ӏаш, шайн сий дайна а ца Ӏаш, тахана бӀеннашкахь, эзарнашкахь, маршонна новкъахь, Делан дуьхьа, нохчийн къоман маршонна дуьхьа, шайн синош дӀабелла болу къонахий сийсаз а беш, церан сий дайа гӀерташ къамелаш деш ву тахана цу чохь, Хоси-юьртара академик а ву. Цо массо а хӀуманна теш хӀиттош араваьлла лелаш волу кхин цхьаъ бено а ву. Иза оруженосец Шамиля Басаева аьлла цӀе йоккхуш вара, ну, суна ца хаьара, цо лелийна долу герз муьлхарг ду. ХӀинца цо ша хьаэла вайна иза, иза ламазан цӀанонна аравоьдуш, чувогӀуш, цунна тӀаьхьа и цунна гӀумма эцна лелаш хилла иза. Сан цхьа хӀума ду шуьга ала. Тахана оцу нехан сий шуьга дайалур дац шуна. Оцу нехан сий дайа гӀертар шу шайн сий даар ду шуна. Аша сайна хӀуъу дийцарх, сайна хӀуъу бахарх, ас шуна дуьхьал жоп ца делла, хӀунда аьлча азаллехь дуьйна дӀа вайнеха олуш цхьа хӀума ду, леташ долчу жӀаьлина дуьхьал лер оцу жӀаьлин кепа верзар ду аьлла. Шу оцу Путина шайна луш долчу доьшан бахьана долуш жӀаьлеш хилла леташ ду шу, шуна дуьхьал летийна йиш яц. Амма цхьа хӀума эр ду шуьга, нагахь санна тахана шаьш суна тӀаьхьадаьхна лелаш долу хӀара шайн жӀаьлеш шортта ахча а делла, уьш а дӀакхайкха дӀадига. Нагахь санна шайн соьца цхьа хӀума делахь, соьца къасто дезаш хӀума делахь, хьадуьйла хӀокхузий. Цхьа воцчу меттехь, шайгара даржаш охьа а дохкий, хьадуьйла вовшахкхетар ду вай. ТӀаккха къамел дийр ду вай. Алкоголик мила ву, къонах мила ву, къонах мила вац. Вай дийца йиш йолуш, къасто йиш йолуш хӀума ма ду иза. Цундела оцу телевизор чохь и нах ма кхарбе вайх, нах вайх бела ма бе. Азаллехь, эзарнашкахь вай нохчийн къомо шайн синош дӀа а кхуллуш, дӀа а луш, кхоьллина долчу турпал къоман васт, и дастам даккха ма гӀерта. Шуьга и дастам даккхалур дац шуна, истори шуьга юха язлур яц шуна. Амма цхьа хӀума эр ду ас шуьга, Беной иза онда бух болуш тайпа ду иза. Нохчийн историяхь, маршонан новкъахь дуккха а дукха дакъа лаьцна нах бу, оцу тайпана нах. Шуна тӀаьххьара шу шинне кхочун дерг хӀун ду эр ду аса, хӀара дӀа а дирзина, хӀара керчанчул тӀаьхьа. Цара шуна, хӀунда аьлча хӀинца аша лелош дерг нохчаша лело йиш йолуш хӀума дац иза. Нохчийн тайпанах волчу стага лело хӀума йиш йолуш хӀума дац. Тахана божаршна хьалха, майрошна хьалха, зударий сийсаз беш, йижаршна хьалха, вежаршна хьалха, йижарий сийсаз беш. Нохчашна цкъа а цкъа дуьйцу хезна хӀума дац тахана аша юьхьарлаьцнарг, аша лелош дерг. Ма леладе иза, сацаде иза. ТӀаьххьара хӀара керчанчул тӀаьхьа шуна оцу беноша хӀун дийр ду аьлча, цара шуна автобиографи язйийр ю шуна, цара теттана шу суьйли коча дохуьйтур ду-кх шу, дуй, уьш нохчех бацара, тайпанах, тхан тайпанах бацара аьлла. Шуна тӀаьххьара кхочун дерг и ду шуна. Ас бохург аша динехьара, къоман, махка, Далла хьалха сий долуш чекхдевр дара шу, истори гӀур дара шу. Тахана аша шаьш бина харжам бу иза, иштта лар ю аша тахана нохчийн къоман историяхь тӀаьхьахӀиттинарг, тӀаьхьахӀуьттуш ерг. Ас кхин цхьа хӀума эр ду шуьга сайн дош дерзош. Аша хӀуъу дийцахь, аша оцу чохь хӀуъу йийцахь, кхин цкъа а цкъа ас шуна дуьхьал жоп лур дац шуна. Ас хӀинца шуна хӀара жоп далар бахьана, хӀара сайх хьакхалуш дерг аша дийцина аьлла дац шуна, аша тахана Далла дуьхьал бахана болу къонахий, шу и сийсазбан гӀерта дела, шу церан сий дайа гӀерта дела, церан тӀаьхьабисинчу доьзале аша дог дохадан дела, церан наной, хӀусамненой аша дог дохадан дела, цхьаммо царна хьалхара шуна хӀара жоп дала деза дела, хӀара жоп луш ду, шайн соьца ас хӀокху динчу къамелехь къасто хӀума делахь а, аша билгалъяьккхинчу пачхьалкхе, иншааллахӀ, Дала мукъалахь, кхин дукха хӀумаш ца оьшу шуна. Со къена саг ву, шу кегий а ду, шу тӀом бина а ду, шу турпалхой а ду, шу даккхий тӀемалой а ду шу. Ший а хьаволийша цхьанна цхьа меттиг билгал а яккхий, шаьшкара даржаш охьа а даккхий. Ас Делаца чӀагӀо йо шуна, цхьа а тайпана цхьаьнгге хӀума а ца олуш, со аша аьллачуьнга дӀа а вогӀур ву шуна, тӀаккха охьа а хевшина хаза къамел дийр ду вай, къастор ду вай, мила мила ву, мила мила вац. Тахана шайгахь долчу суьртах Ӏехаделла шу, оцунах хьекъал дӀадаьхьна шу. Охьадисса, латта тӀе охьадисса, лаьтта тӀе лела дезаш ду вай даллалц, деллачу оцу лаьтта кийра дерза дезаш ду вай. Ма дайа, нохчийн къоман сий дайа ма гӀерта. Оцу АллахӀ Дала тахана ладугӀуш болчаьрга сайна къинтӀера довлар доьху ас, бехк ца биллар доьху аса, тахана хӀара къамел дан догӀуш ца хила а мегара, хӀунда аьлча оцу нехан хӀара аса я кхечара хӀара къамел дан церан мах ца кхочу дела. Амма делахь, тахана цара аса хьалха билгал ма-даккхара, дийцина долчу къамелашна мискачу нахана вас йина дела, цунах хӀара жоп, царна жоп дала деза дела, хӀара жоп делла аса. Оцу АллахӀ Дала мукъалахь, кхузахь кхетахь, цӀахь кхетахь, вовшах кхетар ду вай. Вай пачхьалкх маьрша а ер ю шуна. Вай къам ирсе а хир ду шуна. Дала мукъалахь, вай кхин ДегӀастан чу вай кхин тӀом боуьйтур бац шуна. ТӀаккха Ходорковскийс ахча делли, хӀара делли, важа делли, Западан бохк белли бохуш деш долу къамелаш, шаьш бохк беллачу наха деш къамелаш ду шуна. Вай царна дохк делла а хиллехьара, вай дохк луг хиллехьара. Кадыровна, цуьнан дена а хьалха чул хьалха предложить динера шуна и цаьргахь долу дарж, нохчашна кхечарна а, суна а дира шуна иза. ТӀаккха Западехь болчарна вай дохк делла делахьара, тоххарехь а тахана оцу чохь долу хьал тӀамца а дирзина а хир дара шуна. Вай тӀом бан реза хиллехьара, тӀом бан байта вай реза хиллехьара, шорта рицкъ лур дара шуна. Вай оцу чохь тӀом байта реза а ца хилла, вай оцу чохь тӀом бойтур бац. Вай мохк паргӀат бер бу, и мохк паргӀат баьлча, Дала мукъалахь, хӀокху дуьненан АллахӀа а гӀоьнца, АллахӀ, уггар хьалха АллахӀ гӀоьнца, тӀаккха хӀокху дуьнен тӀехь тахана вай тасаделла долчу гергарлошна тӀетевжина, вай пачхьалкх кхуллур ю, вешан пачхьалкх чӀагӀйийр ю, Россица йолу юкъаметтиг иза дӀа а нисйийр ю, Дала мукъалахь. Аллаху акбар, Аллаху акбар, Аллаху акбар.